Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK, notifika Ministru Agrikultura i Peskas, Pedro dos Reis, hanesan suspeitu relasiona ho servisu balun iha ministériu laran. Kinta dadeer ne'e, Ministru Agrikultura i Peskas, Pedro dos Reis, presta deklarasaun iha edifísiu KAK Farol. Hafoin presta deklarasaun ba jornalista sira, Ministru Agrikultura i Peskas, Pedro dos Reis, rekoñese parte KAK bolu nia mai presta deklarasaun. Média husu ba ha'u katak notifikasaun ne'e husi KAK ne'e ba dia data 25 ha'u tenke mai presta deklarasoens, mas komu iha data 25 ne'e ami Konsellu Ministru, i ami kontaktu malu ativu ho KAK, atu avansa ba dia 24, mas KAK la iha tempu. Nia dehan hanesan sidadaun ne'ebé di'ak koopera hodi fó informasaun kona-ba saida mak KAK presiza. Hatán kona-ba presta deklarasaun ne'e, nia estatutu hanesan saida, nia dehan hanesan ema tékniku koopera hodi mai hato'o informasaun. Nia mós reforsa, deklarasaun ne'ebé fó, labele fó komentáriu hodi hakat liu KAK nia servisu. Importante mak kolabora no koopera ho karta ne'e hodi hato'o informasaun. Terezinha de Deus, STL News.